Pnawn da, croeso i'r oedfa pnawn yma, fa cael gweld yn gilydd bod ni'n gwneud y mwyaf y cyfle sydd gyda ni ddwlu Duw gyda'n gilydd. Emyr sa'n arwen i heno, a eto ni'n disgwyl Emyr i arwen yn y ddwy oedfa syl nesaf. Mae Lois wedi bod yn siarad am wyl yr Eglwys Newydd yn y gofod bore yma, a mae yna dyflenni yn y ffrynt os ydych chi mewn lle i wirfoddoli i helpu. Casgad y mis gwaith mudiad efo gilydd, bydd Catrin yn sôn wrthos diwetha am y gwaith yna. Os ydych chi ddim yma, siŵr chi fynd ar YouTube a ffeindio oedfa nhw'n syl diwetha i wrando ar hyn wedodd Catrin. Angladd mam Nia Brown, fel ni'n dweud, bore yma ar 7 ar 20 yn Aberhonddu. Ac yna ar agrybydd mae gweddelodau'r yr 8fed o Orffennaf. Chi jyst dan 2 wythnos. Gweddiadau gwrthnos ar y sgrin, fel chi gweld. Gwydwch chi fideo. Diolch i ti o arglwydd wyt ti roi gymaint o bethau da i ni eto heddi. Diolch i ti am y tywydd braf, diolch i ti am gwmni, diolch am iechyd ac am fwyd a diod a pob beth arall i ti yn rhoi i ni. Y ffordd i ti yn y gwarchod ni o ddydd i ddydd. Ac ni yn diolch nawr am y cyfle yma i ddod i dy ddoli di. Diolch am hyn glywon ni bore yma. Diolch bod yr ysbryd wedi ei roi. Diolch bod yr agwedd Iesu wedi addo hynny a bod yr ysbryd wedi ysbrydoli y rai nath gofnodi yr hanes am Iesu Grist ac am yr eglwys yn y dyddiau cynnar a'r cyfan sy'n yr Hen Testament drwy'r Beibl i gyd. Diolch bod ni'n gallu dibynnu ar deiriau di. Felly helpa ni ddod ato at y gair gyda'r ysbryd cywir. Helpa ni ddod nawr gyda awydd i gwrdd gyda ti. Meddwl am sut mae'r tywydd sych yma yn atgoffa ni o'r angen am law. Ac felly bod ni yn teimlo bod yna rhyw sychder. Mae yna sychder yn ein gwlad ni, yna sychder felly yn ein brith ni. Ni'n gwyddio arglwydd fy ti yn rhoi. Sychu yna i ni, bod ni yn am i ti fel bethau i allwys dysbryd arno ni. O arglwydd, ni'n goffa cyfaddau wyn ni weithiau felly teimlo bod ni'n mynd drwy'r motions, bod ni'n dod i oedfa bron y mater o drefn. O arglwydd, llenwa yn colonnau ni nawr, a awydd i fod yma, ac awydd i wrando. Fel i wedi clywed bore yma, ni'n gwybod bod y cyfan yn ofer, bod ti yn bendithio, bod ysbryd yn goleio y geiriau. Fel bod ni yn sylweddoli o'r newydd, pwy yw Iesu Grist, a'r hyn mae wedi wneud, a bod neb yn cymharu gyda fe. A mae fe yw'r unig obaith ni, am fyddeiad. A mae fe yr unig ffordd yn gallu ni ddod i dy bresenoldeb di. O agwedd ni'n meddwl am pa mor dlawd bydden ni heb Iesu Grist. Ac yna meddwl am gymaint sydd yn wir amdano ni, beth wyt ti'n addo i ni yn y byd a'r bywyd yma. Gam dragwyddoldeb a'r cyfan herwydd i waith i. Ni'n gwyddio bydde hynny yn rhoi can o newydd yno ni. Ac mae dyma beth ni eisiau meddwl amdano, dyma beth ni eisiau siarad amdano. Ac arno ti bod bydde yn bryd ni. Bydd gyda ni nawr a helpa ni, felly bod ni wedi blino, felly bod ni tywydd yma yn effeithio arno ni. Helpa ni i daflu y cyfan a'ch ochr. Bod ni eich hoelio'n sylw yn llwyr arno ti. Amen. Amen. Diolch Dewi. Dewi yn gweddio fyna am y ffaith bod ni'n gallu profi syched neu sychder ysbrydol. Ac fel mae'n digwydd, ni'n mynd i ganu Rifygen yng Nghrymawd 2 i ddechrau. Deiwn i ganu am afon mor gryf. Cariad yw Duw. Lifodd o galon ein tad yn y nef aton i fyd yn o ryw. Mae yna afon o gariad i'w gael. Mae'r llif ddorau wedi agor, a mae cariad Duw wedi dywallt allan i ni trwy ei fab, yr arglwydd Iesu ar y croes, a mae'n llifo
ato ni i'n digoni ni. Cariad morad, cariad a'i gartref, y mynwes y tad. Ac yma, nhw'n ni sefyll i ganu, dyn gyfer. Barhau heno i edrych yn llyfr Genesis. Ni wedi cael rhai wythnosau o seibiant, ond dyn ni'n troi nôl at lyfr Genesis. Yn anffodus, yng nghamgymeriad i oedd yn rhoi'r rhifau rong i Lois, a felly dyw'r geiriau ddim yn ei fod ar y sgrin. Mae yna feiblau mewn lot o'r pews. Gael gymryd y cyfle mae annwyl chi, mae'n beth da i fod â Beibl bod y darlleniad ar y sgrin. Mae cael Beibl yn gymorth i ddilyn wrth i ni ddarllen ac yn ystod yr oedfa, felly triwch ffeindio un. Ni'n troi at Genesis pennod 27. Ac adnodau 1 i 45. Genesis 27, dechrau yn yr adnod gyntaf. Dyma air ein Duw ni. Pan oedd Isaac yn hen, a'i lygaid wedi pylu fel nad oedd yn gweld, galwodd ar Esau, ei fab hynaf, a dweud wrtho, fy mab. Atebodd yntai, dyma fi. A dwedodd Isaac, roedd wedi mynd yn hen, ac ni hwn, pa ddiwrnod bydda farw. Cymer yn awr dy arfau, dy gawell seithau ath fwa, a dos i'r maes i hela bwyd i mi. A gwna i mi y lluniaeth blasus sy'n hoff gennyf. A thirdag ef yma i mi yw fwyta. Yna bendithiaf di cyn i mi farw. Roedd Rebecca yn gwrando ar Isaac yn siarad a'i fab Esau. A phan aeth Esau i'r maes i hela bwyd i ddod ag ef i'w dad,
Dywedodd Rebecca wrth ei mab Jacob, clywais dy dad yn siarad â frawd Esau, ac yn dweud, tir da helfa i mi, ac wna luniaeth blasus i mi i'w fwyta, yna bendithiaf di ger bron yr arglwydd cyn i mi farw. Gwrando nawr fy mab, ar yr hyn a awrch mynaf i ti. Dos i blith y praidd, a thyrd a dau fyn gafr da i mi, a gwna fynnau hwy yn lluniaeth blasus i ddad, o'r math mae'n ei hoffi. Ac ei dithau fynd ag ef i'r dad i'w fwyta, mwyn iddo dyfendithio di cyn iddo farw. Dwedodd Jacob wrth ei fam Rebecca, ond mae Esau yn ŵr blewog, yn minnau'n ŵr llyfn. Falle bydd fy nhad yn fy nheimlo, a bydda fel twyllwr yn ei olwg, a dofa melltith arna fy hun yn lle bendith. Meddai ei fam wrtho, arna fi y bod y felltith fy mab, gwrando arnaf, dos a thyrd ar geifr ataf. Felly aeth a dod â hwy at ei fam. A gwnaeth ei fam luniaeth blasus o'r math yr oedd ei dad yn ei hoffi. Yna cymerodd Rebecca ddillad gorau ei mab hynaf Esau. Dillad oedd gyda hi yn y tŷ, a'i gwisgo am Jacob ei mab iengaf. A gwisgodd hefyd grwyn y geifr am ei ddwylo ac am ei wegyl llyfn. Yna rhoddodd i'w mab Jacob y lluniaeth blasus a'r bara roedd wedi paratoi. Aeth ynta i mewn at ei dad a dweud, fy nhad. Atebodd ynta i, dyma fi, fy mab, pwy wyt ti? Dwedodd Jacob wrth ei dad, Esau, dy gyntafynedig wy fi. Gwneithim fel y dywedais wrthyf. Cod ar dy eistedd a bwyta o'm helfa a bendithia fi. Dwedodd Isaac wrth ei fab, sut y cefais hyd iddo mor fian fy mab? Atebodd yntai, yr arglwydd dy ddiw a'i trefnodd ar fy nghyfer. Yna dwedodd Isaac wrth Jacob, tyd yn nes, mwyn i mi dy deimlo fy mab, a gwybod ai ti yw fy mab Esau a'i peidio. Nesaodd Jacob at Isaac ei dad, a theimlodd ynta ef a dweud, llais Jacob yw'r llais, ond dwylo Esau yw'r dwylo. Os nid adnabu bohono am fod ei ddwylo yn flewog fel dwylo Esau ei frawd. Felly bendithio fi. A dwedodd, ai ti'n wir yw fy mab Esau? Atebodd yntai, my fi yw. Dwedodd yntai, tyrd ar helfa ata fy mab i mi gael bwyta a bendithio. Daeth ag ef ato, a bwytaodd yntai, a daeth ag gwyn iddo ac yfodd. A dywedodd ei dad Isaac wrtho, tyrd yn nes a chysana fi fy mab. Felly nesaodd a chysanodd ef. Clywodd yntai arogl ei wisgoedd a bendithiodd ef. A dweud, dyma arogl fy mab. Fel arogl maes a bendithiodd yr arglwydd. Rhodded Duw i ti o wlith y nefoedd, o fraster y ddeiar, a digon o yd a gwyn. Bydded i bobloedd dy wasanaethu di, ac i genhedloedd yn grymu o'th flaen. Bydd yn arglwydd ar dy frodyr, ac ymgrymed meibion dy fan i ti. Bydded melltith ar y rai sy'n dyfelltithio, a bendith ar y rhai sy'n dyfendithio.
Wedi i Isaac orffen bendithio Jacob, a Jacob ond pryn wedi mynd allan o oedd ei dad Isaac, daeth ei frawd Esau i mewn o'i hela. Gwnaeth yntau luniaeth blasus a mynd ag ef i'w dad, a dweud wrtho cod fy nhad, a bwyta o helfa dy fab, a bendithia fi. Gofynodd ei dad Isaac iddo, pwy wyt ti? Atebodd yntau, dy fab, Esau, dy gyntaf anedig wy fi. Yna cyffrodd Isaac yn ddirfawr a dwedodd, pwy yntau a heliodd fwyd a'i ddwy'n atal, a minnau'n bwyta'r cwbl cyn i ti ddod ac yn rhoi'r bendith iddo ef. Ac yn wir, bendigedig fydd ef. Pan glywodd Esau eiriau ei dad, gweiddodd yn uchel a chwerw. A dweud wrth ei dad, bendithia fi, finnau hefyd fy nhad. Ond dwedodd ef, mae dy frawd wedi dod trwy dwyll a chymryd dy fendith. Ac meddai Esau, onid Jacob yw'r enw priodol arno? Mae wedi fy nisodlu ddwywaith. Dygodd fy ngenedigaeth fraint, a dyma ef yn nawr wedi dwyn fy mendith. Yna dwedodd, onid oes gennyf fendith ar ôl i minnau? Atebodd Isaac a dweud wrth Esau, roedd wedi ei wneud ef yn arglwydd arnat, a roi ei holl berthnasau yn weision iddo, ac id a gwyn i'w gynnal. Beth felly a allaf ei wneud i ti, fy mab? A dwedodd Esau wrth ei dad, ai'r un fendith hon yn unig sydd gennyt fy nhad, bendithia fi, finnau hefyd fy nhad. A chododd Esau ei lais ac wylo. Yna atebodd ei dad Isaac, a dweud wrtho, wele, bydd dy gartref heb fraster deiar, a heb lith yn ef o ddichod, wrth dy gleddydd byddi fyw, ac fe wasanaethu dy frawd. Ond pan ddoi yn rhydd, fe dorri ei iau oddi ar dy wddw. A chasaodd Esau Jacob o achos y fendith roedd ei dad wedi ei rhoi iddo. A dwedodd Esau wrth o'i hun, daw yn amser i alaru am fy nhad cyn hir, yna lladdaf fy mrawd Jacob. Ond cafodd Rebecca wybod am eiriau Esau ei mab hynaf. Anfonodd hethau a galw am Jacob ei mab iengaf a dweud wrtho edrych, mae dy frawd Esau'n ei gysuro ei hun wrth feddwl am dy ladd. Nawr fy mab, gwrando arnaf, cod a ffô i Haran at fy mrawd Laban, ac aros dros dro gydag ef, nes bod llyd dy frawd wedi cilio. Yna pan fydd dicter dy frawd wedi cilio, ac yntau wedi anghofio'r hyn a wnaethost, mi anfona fydd gyrchu oddi yno. Pam y caf fy amddifadu ohonoch eich dau mewn un diwrnod. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Nw'n ni gael gair o weddi, nw'n ni droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd ein Duw i ni yn diolch i ti nawr unwaith eto am dy air di. Ac arglwydd fel gaethon ni yn atgoffa'r bore yma. Rwy ti wedi rhoi dy air di i ni mwyn i ni gael dy nabod di. Mwyn i ni gael clywed am dy gynllun di i'n hachub ni trwy yr arglwydd Iesu Grist, y Crist croeshoeliedig. A dad, felly ni'n diolch am gyfle unwaith eto i ddod i rando ar y gair yma'n cael ei ddarllen,
Ac ar y gair yma'n cael ei esbonio. Ond dad, ni'n dod felly yn ymwybodol, hebddo ti. Heb dy fod ti ar waith yn ein plith ni arglwydd. Mae'r cwbl yn ofer. Arglwydd, ni'n dod at ti heno ac rydyn ni'n wan. Arglwydd, ac nid i blino. A mae hi'n boeth yma. A mae yna bob math o bethau eraill yn brwydro am ein sylw ni. Ac dad, ni'n cyffesu weithiau pan ni'n darllen rhyw hanes fel hyn yn yr ysgrythyr, yn ymateb cychwynnol ni yw i feddwl, wel, beth sydd gan hyn i'w wneud gyda ni? Ond dad, ni'n diolch, mae dyma yw dy air di. A dy bod ti yn abo heno trwy waith dirgel yr ysbryd glân. I ddod ar pethau hyn yn fyw i ni. I siarad â ni, i gwrdd â ni lle ydyn ni. O dad, heno nawr, ni'n dod ger dy fron di, ac mae yna bob math o sefyllfaoedd gwahanol yn ein gwynebu ni. Arglwydd i ni, llawer ohono ni yma, ni'n bobl i ti. Ac eto ni'n wahanol iawn i'n gilydd, a mae'n sefyllfaoedd ni yn amrywio'n fawr. I ni'n hen ac yn ifanc, i ni'n wryw ac yn benyw arglwydd, i ni yn bobl efo pob math o brofiadau gwahanol, a falle bod ein diddordebau ni a ein sefyllfa bywyd ni yn wahanol. Ni'n briod ac yn sengl, ni'n blant ac yn rieni. Ond arglwydd, rwy ti yn adnabod ni. Ti'n gwybod beth sydd yn ein calon ni. A does dim modd i ni dydwyllo di, arglwydd. Oedd Jacob yn abl i dwyllo Isaac, ond i ni methu dydwyllo di, arglwydd. Ti'n chwilio ein calon ni. Diolch dy fod ti yn ein caru ni ac eisiau gweithio yn ein bywydau ni heno. Dad, wrth i ni ddod at y ti, ni'n gwybod fod yna rai falle yn ein plith ni sydd ddim eto'n dynabod di. Rai sydd heb eto profi dyfendydd di a sydd ddim eto'n gallu dy alw di yn dad. Ni'n gofyn heno trwy y gair. Yn neud i alw rhai ato ti dy hun. Dad, derbyn ni nawr felly yn ddiolchgar siarad gyda ni trwy dy air di. A mynd bod ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ni'n mynd i droi nawr at air Duw ac y gobeith yw nes ymlaen yn yr oedfa bydd yna gyfle i ni ganu ac ymateb mewn mawl i'r hyn ni wedi glywed. Ond trowch gyda fi te at Genesis 27. Ac os ydych chi ddim y bore yma, yn yr oedfa bore yma, wnaethon ni glywed Paul yn ysgrifennu i'r Corinthiaid a dweud wrthyn nhw, mae dim ond un testyn oedd ganddo fe yn ei bregethu. Un neges oedd ganddo fe iddyn nhw, sef Crist ac yntau wedi ei groeshoelio. A falle bod chi'n clywed y geir yna, chi'n meddwl eich hun, wel, os mae just Crist wedi ei groeshoelio sy'n bwysig, ydyn ni angen yr Hen Testament? Ydyn ni angen llyfr Genesis? Ydyn ni angen y stori yma am Isaac a'i feibion? Ond wrth gwrs, y pwynt yw, mae'r Hen Testament i gyd yn sôn am Grist, yn paratoi ar ei gyfer I ni'n clywed am Paul wrth bregethu yn dadlau ac yn ymresymu ar sail yr Hen Testament. Mae Iesu yw y Meseia croeshoeliedig at gyfodedig. Os yna werth i'r Hen Testament? Wel, wrth gwrs bod achos mae'r Hen Testament yn pwyntio ymlaen at Iesu, yn paratoi'r ffordd ar ei gyfer Mae adrannau gwahanol o'r Hen Testament yn gwneud hyn mewn ffyrdd gwahanol, ond ar ddiwedd y dydd, Iesu yw canolbwynt yr Hen
a'r newydd. Oedd Iesu yn dweud hynny amdano fe hun. Chi'n meddwl am ei eiriau fe'n Ioan 5. Mae'n dweud Ioan 5, adnod 39, mae'n siarad gyda'r arweinwyr crefyddol, mae'n dweud rydych chwi yn chwilio yr ysgrythyrau, hynny yw'r Hen Testament, oherwydd tybio'r ydych fod i chwi fywyd tragwyddol ynddynt hwy, ond tystiolaethu amdana fi, mae'r rhan. Neu chi'n meddwl am ei eiriau fe i'r ddau ddisgybl ar y ffordd i'r maes yn Luc pennod 24. Mae'n dweud mor ddiddeall ydych, mor araf yw eich calonau i gredu'r cwbl a lefarodd y proffwydi. Ond nid oedd yn rhaid i'r Meseia ddioddef y pethau hyn a mynd i mewn i'w ogoniant. A chan ddechrau gyda Moses a'r holl proffwydi, dehonglodd iddynt y pethau a ysgrifennwyd amdano ef ei hun yn yr holl ysgrythyrau. Rhaid i ni ddeall hyn. Mae'r ysgrythyrau i gyd, Moses, y proffwydi, yr ysgrifau eraill, maen nhw i gyd yn siarad am Grist. Maen nhw i gyd yn pwyntio ni ymlaen at o fe. A felly heno yma, fi eisiau tynnu 2 beth allan o'r adran yma sy'n paratoi ni at Iesu. Pethau sydd yn ffeindio eu cyflawniad nhw ynddo fe. Y peth gyntaf yw hyn. Mae Duw yn cyflawni ei fwriadau gweithaf ymdrechion pobl. Mae Duw, mae ganddo fe gynllun, mae ganddo fe fwriad, a mae e'n mynd i gyflawni ei fwriad gweitha ymdrechion pobl. Dim ond be mae'n pobl eraill yn gwneud. Mae Genesis 27, yr adran yma o'r hanes, yn cylchdroi o gwmpas Isaac a'i berthynas gyda'i feibion. A'r cwestiwn, pwy sy'n mynd i gael y fendith gan Isaac? Pwy sy'n mynd i gael mewn ffordd y gair proffwydol yma gan y tad? A chi'n deall pam bod hyn yn wir, achos ni'n gwybod, yn dyn ni wrth i ni weithio ffordd trwy lyfr Genesis, mae Duw wedi gwneud cyfamod gyda Abraham, o'i linach mae'r Meseia mynd i ddod. Ac yna wnaethon ni weld, wel, pa fab i Abraham? Wel, Isaac, mab yr addewid, so na'r llinach bwysig nawr. Ac yna, mae Isaac wedi cael gyfeilliad. Jacob ac Esau, a felly'r cwestiwn o, wel, pa linach, pwy sydd yn mynd i dderbyn yr addewidion? Pa linach i ni fod i'w ddilyn? Na'r cwestiwn mawr sy'n cael ei ofyn yn Genesis 27. A'r peth cyntaf ni'n clywed am Isaac yw hyn. Pan oedd Isaac yn hen, a'i lygaid wedi pylu fel nad oedd yn gweld. Mae Isaac yn hen fan hyn. Yn anffodus, a fi'n trial gweud hwn mewn ffordd sensitif, henaint ni ddaw ei hunan. Mae eisiau ni fod yn ymwybodol o hynny. Ni y saint hyn yma, mae'n y beryglon. Wrth i fywyd mynd yn ei flaen. Ni gyd yn gwybod hyn yn dyn ni. Mae henaint, mae'n y bethau yn digwydd i berson yn ei henaint. Mae'r meddwl yn gallu drysu. Mae perygl o fynd i ryw arferion a mae'n y perygl o falle o ryw styfnigrwydd. Mae'r math yno o beryglon ni'n gweld fan hyn yn Isaac. Ac yn arbennig beth sy'n cael ei nodi am Isaac fan hyn yw bod wedi mynd yn ddall. Ac wrth gwrs, mae hynny'n wir yn llythrenol, mae lygad wedi pylu, ac eto chi methu osgoi'r syniad bod yna rhywbeth dyfnach. Hynny yw fod yna rhyw ddallineb ysbrydol wedi dod i fewn fan hyn, bod wedi colli golwg ar rhywbeth. Be mae Isaac wedi colli golwg arno fe? Lle mae wedi dechrau drysu? Lle mae wedi dechrau styfnigo? Wel, yn ei berthynas gyda'i feibion.
ers cyn geni'r plant, oedd Duw wedi gwneud yn glir pa un o'r ddau oedd plentyn yr addewid fel petai. Pa un oedd y llinach bwysig. Pa un oedd y llinach o'n i fod i ddilyn mwyn aros am y Meseia. Chi'n cofio Genesis 25? Adnod 23? Dwedodd yr arglwydd wrth Rebecca, dwy genedl sydd yn dy groth, a gwahenir 2 lwyth wrth fri, bydd y naill yn gryfach na'r llall, a'r hynaf yn gwasanaethu'r iengaf. O, Duw wedi gwneud yn glir, mae'r 2 blentyn yma, mae'r gyfeilliad yma, maen nhw'n mynd i fod yn dadau ar 2 genedl, ar 2 lwyth mawr, a mae un o'n nhw yn mynd i fod yn llawer cryfach a mwy impresif na'r llall, ond yr un ni fod i wylio, a cadw'n llygad ni arno fe, yw yr iengaf. Ac wrth gwrs, wnaethon ni ddarllen ymlaen yn do a ffeindio hynny'n cael ei gadarnhau. Wrth i Jacob brynu yr enedigaeth ffraint oddi wrth Esau. Chi'n cofio Esau dod i fewn, mae di blino'n lan, mae eisiau rhywbeth i fwyta. Mae Jacob yn dweud, gei di rhywfaint o'r bwyd yma, os wyt ti'n gwerthu dy inheritance, dy enedigaeth ffraint i fi. Cynllun Duw yn gweithio hunan allan. Jacob nawr oedd ar hawl ar yr etifeddiaeth. Fe, mewn un ystyr yn dechnegol, nawr oedd y cyntaf anedig. A felly wrth i amser mynd yn ei flaen yma, Isaac yn heneiddio, a mae'n gweld diwedd ei fywyd yn dod. Mae'n paratoi i drosglwyddo'r awenau i'r genhedlaeth nesaf, be ddylse ddigwydd? Wel, be dylse ni fod yn clywed yn digwydd yw bod Isaac yn galw am ei fab Jacob i'w fendithio fe. Dyna oedd Duw wedi gweud oedd mynd i ddigwydd. Jacob oedd wedi prynu'r hawl i'r etifeddiaeth. Ond ddim dyna sydd yn digwydd. Ond oedd Isaac yn hen, a'i lygaid wedi pylu fel nad oedd yn gweld, galwodd ar Esau, ei fab hynaf, a dweud wrtho fy mab. Pam? Pam bod Isaac yn gwneud hyn? Wel, yn syml, oherwydd ffafriaeth. Oedd rhywbeth am Esau oedd yn enyn cariad Isaac. Oedd yn ei ffafrio fe. Ni ddim yn gwybod beth yn union, neu fe just y ffaith fod e'n fachgen cryf, yn outdoorsy, yn macho, yn hela'r holl beth yna, ond rhyw reswm oedd Isaac wrth ei fodd ac yn ffafrio Esau. Ac oedd e'n gwybod bod Duw wedi trefnu rhywbeth gwahanol. Oedd e'n ymwybodol o ffeileddau Esau a'r penderfyniadau gwael oedd Esau wedi gwneud wrth briodi, mae Isaac fel petai'n anwybyddu'r pethau yna. Yn ymadrodd yn does yn y Gymraeg, gwyn, gweil, y fran ei lliw. Hynny oedd Isaac yn ddall i wendid Esau ac fe oedd y ffefryn a fe oedd yr un o fe eisiau bendithio. Mae ni'n dod drosodd mor glir neu gwe. Drwchwch ar adnodau 5 a 6 beth sy'n cael ei ddweud fyna. Roedd Rebecca yn gwrando ar Isaac yn siarad gyda pwy a'i fab Esau. A phan aeth Esau i'r maes i hela bwyd i ddod ag ei fyw dad, dwedodd Rebecca wrth ei mab Jacob. A beth mae'r gramadeg yn golygu fyna yw mae Esau yw mab Isaac a Jacob yw mab Rebecca. Wel, nonsens yw hynny, ynddo fe? O Jacob ac Esau yn feibion i Isaac a Rebecca. Ond beth sy'n cael ei bwysleisio yw nawr, oedd Isaac yn meddwl am Esau fel dyma fy mab i.
Ac oedd Rebecca yn meddwl am Jacob fel, dyma fy mab i. Nawr fi ddim eisiau oedi fan hyn yn rhy hir, mae'n y berygl bod ni'n troi'r hanes yma jyst mewn i ryw wers foesol. A nid dyna yw pwynt hyn. Pwynt hyn yw pwyntio at Iesu, ond mae yna wers i'w ddysgu fan hyn, ond oes, sef perygl ffafriaeth o fewn teulu. Mae weid achos bod nhw ddim yma, fi'n jocan weithiau gyda'n plant ni. Os oes un o'n nhw'n neud rhywbeth caredig, os oes un nhw'n rannu sweets dy fi neu rhywbeth o'n, a fi'n gweud, ti yw'r ffefryn. A fi'n dweud fel bod y gweddill yn gallu clywed a gwybod mae jocan ydw i gobeithio. A chymod be, falle dylsyn ni stopo achos mae ffafriaeth o fewn teulu. Mor beryglus, mae mor ddinistriol yn dydy. Mae'n rannu teulu. Mae'n achosi tristwch a ffenswn. A chymod be, diwedd yr hanes yma, mae Jacob yn gorfod ffoi, a nath o ddim gweld I fam eto, achos y ffordd oedd pethau wedi gweithio allan. A chymod, mae'n siŵr bod y mwyafrif ohoni'n gyfarwydd a beth sydd I ddod wrth I Jacob ei hunan briodi a gael plant. Be mae e'n neud? Mae'n dangos ffafriaeth. Joseph, Benjamin, ni gyd yn gwybod ni. Ni'n siŵr bod lot o'n ni'n gwybod sut mae hynny yn gweithio allan. A'r poen a'r tristwch oedd yn mynd I ddod I Jacob oherwydd y ffordd oedd I feibion yn trin ei gilydd oherwydd ffafriaeth. Mae eisiau ni osgoi hyn, mae eisiau ni fod ar ein gwyliadwraeth rhag hyn. Rieni, mae eisiau ni fod yn ofalus tu hwnt fan hyn. Mae Isaac yn caniatáu i'r hyn mae fe yn meddwl ddylse digwydd. Yn ei farn Esau oedd yr un dylse gael y bendith. A mae'n gadael I hynny lliwio y ffordd mae'n byw. Mae Isaac fan hyn bron a bod yn brwydro yn erbyn cynllun Dduw. Ac wrth gwrs, felly, mae yn methu. A fan hyn, felly, ni'n dod i'r wers fawr gyntaf yn y darn yma, sef bod Duw yn cyflawni ei fwriadau gweithaf ymdrechion pobl. Oedd Isaac ti cymryd arno fe ei hun, wel na, sdim ots da fi beth oedd Duw wedi dweud, fi'n meddwl mae Esau yw yr un sy'n heiddi'r fendith, a felly fi'n mynd I drial I fendithio fe, a mae'n methu. Gweithaf ymdrechion Isaac, yn y pen draw, mae gair Duw yn cael ei gyflawni. Jacob sydd yn derbyn y fendith. Nawr, dyw hynny ddim yn esgusodi Jacob, na Rebecca am eu twyll nhw. Does na ddim esgusodi fan hyn o'r ffaith bod nhw'n cynllwynio a y ffaith bod Jacob yn dweud celwydd a fel wedi gweud, mae'n ganlyniadau I hyn. Ond nhw'n mynd I brofi yn eu bywydau nhw. Ond y pwynt yw, mae Duw yn goriwch lywodraethu. A sdim byd yn gallu rwystro I fwriadau fe. Mae yn holl alluog, yn holl bresennol, yn holl wybodus dragwyddol fe. Pa obaith sydd I unrhyw un neu unrhyw beth I sefyll yn ei erbyn Chi'n methu? Sef ys chi wedi cael y profiad yno o rhywbeth yn gollwng yn y tŷ. Leak, dŵr hynny. Ni wedi cael cwpl o weithiau. A mae'n profiad, facha fi, mae'n horrible pan mae'n digwydd. Ac un o'r pethau chi'n dod I sylweddoli yw pan mae'r dŵr yn gollwng, chi'n methu stopo fe. Hynny yw, chi'n gallu troi'r stop tap a cyfyngu ar faint o ddŵr sy'n dod. Ond unwaith mae wedi dechrau dod, mae jyst yn ffindo I ffordd. A mae'n drawiadol weithio. Os chi wedi cael yn digwydd, chi'n gweld ar y ar y ninfwd
chi'n gallu gweld sef o'r dŵr ti'n mynd a di llifo lawr y trawstiau, wedyn mae'n ffindio'r ffordd fel arfer i'r golau yn dyfa, a wedyn mae'n dripo lawr y golau ac yn dod mas. Fyna, chi jyst methu stopo fe, chi gallu bod yna'n triol, ond mae'n anobeithiol. Mae'r un peth gyda Duw. Mae'n y bobl, a mae'n y bwerau drygionus, a'r waith yn y byd sydd yn ceisio rwystro Duw, yn ceisio ymyrryd gyda cynllun Duw, a stopo fe'n cyflawni'r hyn mae e yn ei fwriadu, a maen nhw'n gwastraffu amser nhw. A mae'r egwyddor yma i weld yn gyson yn dod i trwy'r Beibl. Ni'n sôn chydig yn ôl am Joseph, a na'n ni weld yr egwyddor yma yn ei fywyd e hefyd. Mae'r arglwydd fan hyn eisiau ni i sylweddoli, mae e yn rheoli. Mae e wedi dewis Jacob, nid achos bod Jacob yn heiddiau. Gweld hynny fan hyn. Oedd Jacob ddim yn berffaith. Ond yn ei ras, yn ei gariad, mae Duw wedi addo. Wel na, Jacob yw'r un i wylio. Achos ohono fe, mae yna 12 llwyth yn mynd i ddod. Ac un o'r llwyth i hynny fydd llwyth Juda. Ac yn y llwyth yna fydd yna frenin yn dod, y brenin Dafydd. Ac yna o'i linach bydd y Meseia yn dod. Yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r egwyddor yma'n cyrraedd i gyflawniad yn Grist. Oedd y diafol, y pwerau drygionus, y byd hwn, a'r waith yn ceisio rwystro yr arglwydd Iesu. Oedd yna bobl, brenhinoedd, Herod, llywodraethwyr fel Pilat, hyd yn oed Judas, un o'i ddisgyblion e. Wnaeth gynllwynio mwyn cael gwared arno fe. Dyma nhw yn gwneud i gorau glas i dawelu a cael gwared ar yr un yma. Oedd yn hawlio i fod yn fab Duw ac yn frenin yr holl fyd. A dyma nhw yn trefnu i'w laddau ar groes. Dyma fe'n marw ac yn dioddau yn y ffordd mwyaf cywilyddus ac erchyll. Nathon nhw rwystro cynllun Duw? Ddim o gwbl. Ddim o gwbl. Yn wir, mae Duw yn troi ei bwriadau drwg nhw daion. Dyma Duw yn gweithio trwy ei gweithredoedd drygionus nhw. Ac gweithaf ei ymdrechion drygionus nhw, mwyn cyflawni'r union beth oedd ei wedi dweud byddai yn digwydd. Mae'n y gysur mawr fan hyn i chi a fi heno yma yn does. Mae gan Dduw gynllun. Dyn ni ddim yn gwybod beth yw'r cynllun hwnnw. Ni ddim yn gwybod beth yn union sydd gan yr arglwydd mewn stôl ar ein cyfer ni. A dyw e ddim yn addo bywyd rhwydd. Dyw e ddim yn addo fod pob dim yn mynd i fynd fel falle ni'n gobeithio neu'n dymuno. Yn union fel bydd rhaid yr arglwydd Iesu ddiodde. Fydd na degell i ni yn gorfod diodde. A mae'n y bethau fydd yn digwydd i ni, pethau sydd falle'n digwydd i ni reit ar hyn o bryd, a dyn nhw ddim yn gwneud synwyr i ni. Pam bod hyn yn digwydd? Pam bod Isaac yn gorfod wneud be nath e? Pam bod Esau yn gorfod ymateb fel nath e? Pam bod Jacob a Rebecca yn ymddwy fel maen nhw'n gwneud, ond o dan y wyneb mae Duw ar waith. Ond mae ar waith yn ein bywyd ni hefyd. Ni, rai sydd yn credu ynddo, rai sydd yn ei garu e, rai sydd yn ymddiried ynddo fe, ma'n y gynllun, ma'n y fwriad. Yr peth gyntaf ta. Ond fi'n credu wedyn bod yna rhywbeth pellach yn mynd mlaen fan hyn hefyd. Fel sy'n weithiau'n digwydd yn yr Hen Testament, mae'r hanesyn yma'n rhoi rhyw gysgod i ni
o waith yr arglwydd Iesu. Felly'r ail bwynt. Mae Duw yn rhoi cysgod i ni fan hyn o'i fwriad i achub ei bobl. Jyst meddyliwch. A fi'n gwybod oedd yn ddarlleniad hir, ond fi'n cymryd oedd yn gyfarwydd i lot ohoni. Meddyliwch beth sy'n digwydd fan hyn. Mae dyn ni Jacob yn mynd i fewn i bresenoldeb ei dad. Ac wrth fynd i fewn i bresenoldeb ei dad, yn dechnegol, does dim hawl dy fe i fod yna. Nid fe oedd yr etifedd llythrenol. Nid fe oedd yr un oedd yn dechnegol fod i gael y fendith. A gweud y gwir, mae Jacob yn hollol gywir pan mae'n dweud wrth i fam, os a i fewn na a cael yn darganfod, y cwbl allai ddisgwyl yw melltith. Ond mae Duw wedi trefnu ffordd i Jacob ddod i fewn at y tad. Mae'n rhywbeth chydig bach yn herllyg ac eto ar yr un pryd yn broffwydol yng ngeiriau Jacob yn adnod 20. Mae Isaac yn rhyfeddu, sy'n ti nôl mor gloi fy mab, a tebodd yntai, yr arglwydd y Dduw a'i trefnodd ar fy nghyfer. Chwa be, mae'n iawn. Dyma oedd Duw wedi trefnu ar gyfer Jacob. Felly sut gall e ddod i fewn? Be sy'n gorfod digwydd iddo fe i ddod i fewn at ei dad? Wel, peth cyntaf yw, mae'n rhaid bod yna aberth, mae yna farwolaeth yn does, mae yna waed, gwaed geifr yn cael ei dywallt. Yna, mae'n gorfod cael ei wisgo. Mae'n cael ei wisgo gyda dillad yr etifedd ac ar ben hynny'n cael ei wisgo gyda yr aberth, gyda'r crwyn yma. Fel bod e'n teimlo, yn ymddangos fel yr annwyl fab. Ac wrth iddo fynd i fewn, wrth iddo fe nesau at y tad, beth sy'n digwydd, wel, mae'n cael ei dderbyn. Mae Isaac fan hyn yn ei deimlo fe, mae hyn ei gusanu wrth fynd yn agos, mae hyn ei aroglu ac yn cyhoeddi'r fendith. Adnod 27, nesaodd a chusanodd ef. Clywodd yn tai arogl ei wisgoedd a bendithiodd ef a dweud, dyma arogl fy mab. Fel arogl, maes a bendithiodd yr arglwydd. Rhofed Duw i ti o wlith y nefoedd, o fraster y ddeiar, a digon o yd a gwi. Bydded i bobloedd dy wasanaethu di, ac i genhedloedd ymgrymu wrth blaen. Bydd yn arglwydd ar dyfrodir, ac ymgrymed meibion dy fan i ti. Bydded melltith ar y rai sy'n dyfelltithio, a bendith ar y rai sy'n dyfendithio. Mae Jacob yn hyn yn derbyn bendith y tad. Fan hyn, mae dyn ni gysgod yn does. Cysgod o waith yr arglwydd Iesu Grist, achos negyfe dyma'n union yw ein profiad ni fel Cristnogion. Ohono ni ein hunan, does dim ffordd, dim mynediad gennym ni at Dduw y tad. Ni ddim yn heiddi ei fendith. Ni ddim yn heiddi gallu mynd i fewn ato fe a chlywed i lais yn ein bendithio ni, a gweud y gwir, y gwrthwyneb. Oherwydd ein pechod ni, y cwbl ni'n ei heiddi ger bron Duw yw melltith. Pe bawn ni'n dod ger bron Duw fel ydyn ni, yr hyn i ni'n gallu ei ddisgwyl yw fod e'n ein gwrthod ni ac yn ein hanfon ni allan o'i bresenoldeb. Ond o'n i gariad, mae Duw ei hun wedi trefnu ffordd. Beth yw'r ffordd yna? Wel, aberth. Mae yna farwolaeth, mae yna waed wedi cael ei dywall. Nid gwaed geifr, ond gwaed yr arglwydd Iesu Grist. Y cyntaf yn edig, yr anwyliad.
Ac wrth i ni gredu ynddo fe, credu yn ei aberth e drosto ni, a'i farwolaeth dirprwyol yn ein lle ni, beth sy'n digwydd? Trwy ffydd, ni'n cael ein gwisgo ar arglwydd Iesu. Ni'n cael ein gwisgo a'i gyfiawnder Mae ei fywyd yn ein gorchuddio ni. Pan mae'r tad yn edrych ar y Cristion, yr hyn ma'n i weld, os allai roi e fel hyn, yr hyn ma'n i deimlo yw, dyma yw Iesu. Dyma yw y mab annwyl. Wrth i'r tad ddod at y Cristion, yr un sydd â ffydd yn Christ, ac os allai roi e fel hyn, ein aroglu ni, yr hyn mae'n ei aroglu yw perffeithrwydd Christ. Gwrandewch be mae Paul yn sgwennu yn ail Corinthiaid pennod 2, adnod 15. Canis per arogl Christ ydym ni i ddiw. Fel petai gennym ni sydd â ffydd, persawr, per arogl amdano ni. Arogl Christ. Nid achos ein daioni ni, nid achos ein cyfiawnder ni, nid achos unrhyw beth ni wedi wneud neu sy'n wir amdano ni, ond oherwydd fe. A felly wrth i ni nesau at y tad, wedi'n gwisgo ar mab, i ni'n gallu disgwyl yn hyderus i gael ein derbyn ganddo fe. Nag yw hynny'n wych. Nag yw hynny'n ryfeddol. Beth bynnag sydd wedi bod yn wir amdano ni yn y gorffennol. Beth bynnag sydd wedi bod yn wir amdano chi heddi, brynawn yma. Chi'n gallu dod at y tad. A gwybod bydd e'n eich derbyn chi, a nid jyst yn eich derbyn chi mewn rhyw ffordd begrudging, ymhyfrydu yno chi. Na'r syniad chi'n cael ydy fe wrth i Eisac anadlu fewn arogl ei fam, mae wrth i fodd, a yn rhyfeddol, dyna sy'n wir amdano ni. Mae'r tad wrth ei fodd gyda ni yn Christ. Nawr, cysgod yw e, darlun amherffedd. Okay, mae yna wahaniaethau clir os chi'n dechrau mynd yn rhy bell a torri'r darlun i lawr. Mae yna wahaniaethau clir yn does yn y ffordd oedd Isaac yn ymwneud gyda Jacob ag Esau a'r ffordd mae Duw yn ymwneud gyda ni. Mae yna wahaniaeth sylfaenol yn y ffaith bod Duw wedi bwriadu hyn ac oedd Isaac yn ddall i beth oedd yn mynd mlaen. Mae yna wahaniaeth arall yn hyn. Nethon chi sylwi mae Esau fel bethau'n pledio dad bendithia fi hefyd. A mae Isaac yn dweud, fi ddim yn gallu, mewn ffordd dim ond un fendith oedd ar gael. Ac oedd Esau wedi colli i gyfle. Ac allai fe ofyn a gofyn a gofyn, ond oedd e'n rhy hwyr. Wel, un dydd fe fydd e'n rhy hwyr. Un dydd, pan i ni marw, pan ddaw yr arglwydd Iesu Grist yn ôl, ar ddydd y fan, fydd e'n rhy hwyr. Ond dyw hynny heb gyrraedd eto. A mae'n amser nawr, a mae'n y fendith ar gael, a mae'n y groeso ar gael yn awr. Oedd Esau yn wylo, yn crio, yn galw allan, yn chwerw ac yn dost. Peidiwch gadw i hynny fod yn wir amdano chi. Mae yna fendith i'w gael, mae yna wahoddiad heno. Dewch ato fe. Credwch yn yr arglwydd Iesu Grist. Taflwch eich hunan arno fe. Clywed yw enw. Amen. Amen. Ni'n ni ganu Ni gan i dwywaith ar ôl i gilydd. Yna ni torri a cael gair o weddi.
ac yna canu eto. Yn mynd i ganu rhif 15 yn yr atodiad. Ac yna 83 yng Nghrymawr 2. A 15 yn yr atodiad, wrth gwrs, dyledwr i ras y dwy fi, am ras cyfamodol mae'n hân, a gwisg dy gyfiawnder o'n cylch, nid ofna fi ddyfod wrth blaen. Ond ie, nhw'n ni wedyn canu rhif 83 yng Nghrymawr 2, oen ein Duw, sanctaidd un. Nhw'n ni sefyll i ganu.
gael munud fach i weddio, geisio Duw i ymateb ac eich annog chi. Mae'n rwydd iawn yn dydy ar ddiwedd oedfa neu wrth dynnu ar ddiwedd oedfa i anghofio'n syth be ni newydd glywed. Mi eisiau ni ymateb yn oes. Na ni weddio. Arglwydd, i ni ddim eisiau anghofio yr hyn i ni wedi glywed gen I ti. I ni ddim eisiau bod y pethau yma fel petai yn mynd I fewn trwy un glist ac allan o'r glist arall. I ni ddim eisiau bod fel rhai sydd fel petai wedi gweld eu hunain mewn drych ac yna yn mynd I ffwrdd ac yn anghofio'r hyn maen nhw wedi weld. Dad, I ni'n diolch I ti cymaint am dy air di. Yn diolch bod air di yn glir ac yn dangos I ni mewn gymaint o ffyrdd wahanol fod gen ti gynllun. Ac bod pyrth angain, pyrth effer, ddim yn gallu dyrwystro di. Dydy'r diafol a'r pwerau drygionus ysbrydol, dyw rheini sy'n mewn awdurdod yn y byd, does na ddim byd yn gallu sefyll yn derbyn di. Mae'r cenhedloedd yn gwrthryfelau'n derbyn a rwy ti yn chwerthin yn dy nefoedd arglwydd wrth feddwl mor ofer yw hyn. Dad, ni'n diolch I ti hefyd fod air di yn dangos I ni, yn paratoi ni mewn gymaint o ffyrdd gwahanol at ddyfodiad yr arglwydd Iesu ac at yr hyn roedd e'n mynd I wneud. A ni'n diolch amdano fe. Yr un a groeshoeliwyd. Drosto ni, oen Duw. Yr hwn sy'n cymryd y maith bechodau y byd. Yr oen yna fi farw drosto ni. Yr un sydd yn ein gorchuddio ni a'i gyfiawnder a'n gwisgo ni yn hyfryd ger dy fron di. Arglwydd ni'n cyffesu mae'r pethau ni wedi meddwl amdano nhw heno, maen nhw'n swnio'n rhy dda I fod yn wir. Dy fod ti nid yn unig yn ein derbyn ni'n gadael I ni ddod at y ti, ond trwy'r arglwydd Iesu rwy ti yn ymhyfrydu yno ni. Arglwydd, diolch am hyn. Diolch wrth I ni weddio arno ti yna. Diolch wrth I ni ddod ata ti mewn addoliad bod ti ddim yn diflasu, ond dy fod ti wrth dy fodd gyda addoliad y bobl di. Arglwydd mawr yw ein diolch. Helpa ni. Ni cyflwyno'r cwbl ni wedi I glywed heddi yn yr oedfaon, yn yr ysgolion Sul, falle yn ystod y prynhawn mewn myfyrdod personol. Arglwydd, cymer y pethau hyn. Ac, arglwydd, a wneud I gyffroi ein serch ni, ein cariad ni at y ti dy hun. A dad, ni'n gweddio am yr wythnos sydd o'n blaenau ni. Beth bynnag ni'n I wynebu. Gad I ni ymddiried y bod ti yn cydrefnu pob peth daioni. A dy fod ti wastad gyda ni. Am ein bod ni yn un gyda'r arglwydd Iesu Grist. Dad, diolch am y pethau hyn. Bydd gyda ni nawr. Yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Yna ni ganu emyn arall. Rhif 28 yn y llyfr yma. Pa le, pa fodd dechreuaf foliannu'r Iesu mawr. Bennill Ola'n dweud hyn. O, diolch am gyfryngwr, gwaredwr cryf i'r gwam,
O am gael ei adnabod fy mhriod i am rhan, fy ngwisgo a'i gyfiawnder yn hardd ger bron y tad, a derbyn o'i gyflawnder wrth deithio yr anial wlad. Yn ei sefyll i ganu. Nawr, iddo sydd ar gallu ganddo i'ch cadw rhag syrthio, a'ch gosod yn ddifau a gorfoleddus ger bron ei ogoniant. Iddo yr unig dduw ein gwaredwr, trwy Iesu Grist ein harglwydd, bydd y gogoniant a mawr hydy, gallu ac awdurdod, cyn yr oesoedd ac yn awr a byth bythoedd. Amen.